Yeno ndi munike friendly warning. Friendly warning ayela taiti kutya ino ininga unene utondo oshinima ndi owuchitonde nomutima gwoye agushe ndee nakeshe gumwe okuchichi kutya ngweye okuhole chontumba ndee nakalunga ta dhidhilike kutya aye ngweye noshinima chontumba ihamusumuthithe nande nande to wuchitondela nomutima gwoye agushe echito lyakalunga olyihole violence nayi echito lyakalunga olyihole violence ngandili chinawa twasikola naye ko violence secondary school chike ngando outondo oshinima chontumba wuchitonde nomutima gwoye agushe echito lyakalunga yichietike pungwe ponohe yikulukile ne kutya ya echito lyakalunga olyihole violence nayi tala kutheni koshiholelwa komukokoli president founding father omusamane gumwe kohole omachenge samane ngono kohole omachenge nomochipopiwa che chimwe okwali echipopya lela mo public kutya homosexuality and lesbianism are not and will never be allowed in this country Muthitu kwa nimbungu inamupitwa imbungu yatameka nalo kulila nemali oyapuki kwamonike kutya paife andihine kongandjera newiye kondikakongongholike wanje eh yamupume mali yashiyapo pitati kutya ngandalike ondoliko notapozitsinganjera nohauto ino platinum okokahawo shikinduku notapujo tsinganjera omunye wandje hokalike guvito hesonde aya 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 echenge lyalunduka ndiya lyolike puwanawa lyalike po nomukokoli president eh ta omukokoli president paife okwa mwena thilu amwena ihamu eta popicha kombinga yomachenge amwena thilu hmm? ahambulingwe komachenge eh echito lyakalunga yolovaerensa nayi hmm? omukokoli president paife okwa mwena ihuvu eta popicha kombinga yomachenge okwa tila mutu tati oshilongo changandjela tashi ponokelwa nduno koovenderinus oh! aya mara mazeketelo mochima muli tandi nkutha mo nahe nande ka shaashi okuna po ngoka violence kuna eendunge dhokulombwela venderinus kutya he ili kehumeno gwandje gandi kupiko kameno kokana Ah! Ay, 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 ay. Angajera kamwe hamoye mehapo. Nemwe na makana. Nemumonye no mizo de paife. Yengo nwazake mo kwa yama kukule kule tapiti liru kwambi. Tapiti ombanja tehiga meke kombinga njiyaka tapiti pombarano. Tapiti pukwa ruthi koronga dhite ukamekengia ukatenyo nga monganjera. Ah, ay, ay, ay. Yeah? RGBTY nenge RGD6 GTI. Ano amo alphabet mwa gwedha mo neereta dhimwe mbela. Yeah? The way you guys humble to the founding father ne? Ah, that violence is too much. ah, ah, this is too good. Too good, too good. Ah, okay guys, enough violence for today. Ndiamanga nendiye mekango. Chomise ko master. Ta. Ashike olingwa hakukuto masiku. Ho, ndicho handuvungave ndiri usatati kutya heke chechenge yevaya. Ayi takarunga nomeguru olingave ndikuita hivulika ke kechenge nande nande. Muno mwame motoro ngaturo matondo meponda. Eh? Kacho kutengano chimo chakukuta wo mahoro geno ndiro hongona keshe sikotalira kaneke tato chimali ina chiwana. Ah! Aya, mbano yunyara mbano. Ayo lingave ndikuita hivu. Ochomisa kwa mazadoro ato vindu kuveza. Eh? Havana kwa yaha green wo. Ah. Mbono shiro tavulike kofarama. Ohasera kofarama shiri 3 450. He, omona nguya hafutu nu nu gorofa nu nu poroti SI ta ta kwata poka mamsa. Ayo hasera njono tahivuru shashi njono is the speciality. Mara ngokuti kano mekango yavenduka muno chomise ko Mazda. Ah. Ah. Ningiko research awe. Twadha mo taxi driver hechengi. Muvenduka muno. Ha. Ah.